ko. Pak! Oh, dinala sa ulo. At dinala sa leeg. Dinala yun. Isa lang paa siya. Yung kanang paa, ang kapakanan. Pero yung kanang kamay, nakaside siya. Okay? Ako, dati kanina, ano sa ulo? Unang galaw, hindi na. Patay, patay, isa. Siyempre, ha? Siyempre, kung hindi patay, ibang kamay natin, dapat sa gitna. Ipit. Kung saan natin pangalo. Ito, kamay na tayo. Ito. Mabilis. Mabilis yun. Dito, dito. Ito. Isa, dalawa. Isa. O. Pag pinakita mo yung perfect, ano, kung kamay natin ito, waist lock na yan, naka-waist lock, magiging ganyan. Okay? Okay? Ngayon, pag pinakita tayo, Yan.